Si Sean. Pagod na si Sean. Maligalig si Sean. Nakawala. Hi, Sean! Hi, baby Sean! Pagod? Pagod na yan? Ang bilis tumakbo Sean. Pagod ka. Sean, pagod. Sean, habol mo na Sean. Bilis Sean. Bilis Sean, habol mo na. Sean, habol mo na Sean lang. Habol mo na si Kuya, bilis. Habol mo na si Kuya, bilis. Habol mo na. Habol mo na dun. Habol mo na. Habol. Pagod na? Pagod na si Sean. Habol si Kuya.